Please stand for the Regina Coeli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. The Son whom you merited to bear, Alleluia, has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Magpisata mo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magan. Kapamilatan ning daya mo o Ginoo, kinapos mo kami, manipad king balong lahi, salita, balen at bansa. Kewa mo king kayarian ni Diyos. Alleluia. Makatipon mo king lagyo ng iba, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabeya kay kayo. At keka ang timurin. Bangkanita po maging makasadyata mong magmasusi, kareting misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebya ng Ginoo, aminan talapa mo ring kay katamong kasalanan. Aminan ko king Diyos mapamakalulu at kay kayo kapatad ing may kasala kumbina king pamisip pa mga mano ampon pamanyapat king marok at king pamagtamad kong gawa king mayap asukat ko sanang depat kasalanan kong mabayat. Ulinitay panigapuko kang nuan Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katamo sana king biye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, ika ing makirapat, king katimawan ampon kaligtasan mi. Pakiramdaman mo sana ing kadalungan mi keka, banding sablang inatbus mo, king pangabubuna ning daya ning anak mo. Papalyaryan mo lang miye, king kapamilatan mo. At kaya kamo rin, mi paligayan lang alang kapupusan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ning ginuming Hesu Kristo ng anak mo. Amabibye ampon magari kambemo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Kapatad ko, palipi ng Abraham, at ikong sablang pagano keti ang makitakot king Diyos. Kaya katamo mi pabal iting balita ning kaligtasan. Uling ding tao Jerusalem, ang ponding karelang mamuntukan, era balu king yo ing talapagligtas ni erala at tatalastas ding amano daring propeta, ang mababasa king balangaldo sabat. Makanyan man, ila mismo ring meka patutu, king ulaning propeta, king kapamilataning pamakamatera kang Jesus. Pistamang elame nakit na numang matulid paray saldakde kaya ingatula kamatayan. Inawad da kang Pilato, ing ipapatere. Kay ba't da nga to paraning sablang inula ning katsulatan tungkol kang Jesus. Kildas de king krus, at binilire king metong akutkutan. Dapat pepasubyaning miyaning Diyos, at emo misa na yaldo, nune maralas, pepakit siya karetang kayabe-yabe ng linibot, manibat Galilea, hangga Jerusalem. Ilangeni ring kayang pekasaksi karing memalen ning Israel.
At ngeni at ikeketi, bangi at adbike kayo ing mayap abalita. Itang pengako ng dapta ng Diyos karing kaya katang pipumpunan. Ngeni, ti parana na kaya katamong meging palipiro king kapamilataning pami pasubli ng mebye kang Jesus. Antimoying makasulat king kadwang dalit. Ika, anak daka, king aldoy ti, meging igpamo ko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Anak daka, igpamo ko, manibat ngeni. Anak daka, ipamo ko, manibat ngeni. King Sion, abundok kong banal, ing ari sarili kong sidya, karinke liklog. Nga na naman ning aring pinili na, kakong iabse utos ning Ginoo, inampunda ka king aldo iti, igpamo ko, manibat ngeni. Anak daka, ipamo ko, manibat ngeni. Manyawad ka at ibiyeko, sablang bansaman amana mo, pati na ring sikoti ning yato. Yabe mo la nga na king bandi mo. Kambening sentrong bakal, kekalang pamaluan at kekalang pamalbalan anting kuran. Anak daka, ipamo ko, manibat ngeni. Inya, ikong ari, magpakabiyasa kayo, mingat kongan pamuntok ning yato, ing ginosuywan yat pitakutan, tumula kayo at manigalgal, anak naka kayo, yang suywan. Anak daka, ipamo ko, manibat ngeni. Alleluia, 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 Alleluia. Ikristo, kailangan niyang dumalan kasakitan at mibangon iba't king kamatayan, bayo yalungog king kayang ligaya. Alleluia, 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 Alleluia. Ingginumantabeyo kay kayo. At kaya antemorin, Pamamasa king maya pabalita, pangkang San Juan. ligaya kaya o Ginoo. Nga nang sinabing Jesus, karing kayang alagad, kayo mababalisa. Maniwala kayo, King Diyos, at maniwala kayo naman kanako. Ating dakal akwarto, King bale ng ipako. Nung emo makanyan, ko sabyan iti kay kayo. Makoku, ban misadyang lugal para kay kayo. At nung miras nako at may kapagsadyang lugal para kay kayo, mibali kong pasibayo keti at itukira kayo, banong nuko karin kayo naman. At abalo yun ing dalan papunta king pupuntalan ko. Nga nang tumas kaya, Ginoo emi man balo nung nukamunta, makanano mayang balo ing dalan. Pekibat ng Jesus kaya, ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king ipa, nunemo king kapamilatan ko. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya o Kristo. Good morning po kay Kongan. Our true heaven or our true home is in heaven.
ing kakatamong pibale-bale, ya pining bale, ning iba, king banwa. Nganaping St. Paul, we are citizens of heaven. Ing pamanok ng tamo ketiking yato, our worldly citizenship, even our homes and our own lives are temporary. Peparam namu ni nga pong Ginoo yan ngan. Temporary ngan po yan. What is permanent is God and His home in heaven where we want to go. Saint Therese of Avila calls them mansions. Nga na ning apong Ginoo king gospel tamo dakal a kwarto king bale ning iba. Saint Therese ela mo kwarto no ne she calls them mansions. Aliwaya ing mansyon king kabud mo kwarto. I would like to have one of those mansions. Pero ating requirement, ating metong kailangan. Kailangan Kristo ken biyetamu, ya ing dalan, ing katutuan, at ing biye. Kalupa na ning pekibat na kang Tomas, I am the way, the truth, and the life. Nanupata, Jesus ya ing gana-gana, king kekatang biye. If we can make Jesus everything in our lives, then we can go home with Him in heaven. Talakad tamo po ngayon paraking panalangin ding malda, ing Ginong Jesus, siya ing meging sustansya na mismo, ning biye ring maniwala kayo, ring malugod at susuyo kayo. Adwan tamo ing ipagkalob na kay katamo ing kalam ning biye, nga tamong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang Kristiyano, lubos da sanang atalastas, kingi Kristo Jesus, yaying dalan, ing biye at ing katutuan, ipanalangin ta king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing talaturon ning ireliyon, kapilian man sana makagyu karela, ing pamamye aral, no ne pagsikapan deng ipakit ing dalan, karing karelang tuturo, ipanalangin ta king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing mawu karing turong pangreliyon, manakitla sanang metong amipakit karela, kang Kristo bilang ingbiye, ipanalangin ta king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan, tuknang ta sanang maging masungit, king belwanta, kang Kristo, no ne bagkos mitmong tulatang irake, karing aliwa, ing balutamo tungkol keya, kapamilata ning kekatamong amano at dapat, ipanalangin ta king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, ika ing bugto nga dalan painturo king iba,
Ipakit meke kami ing dalan, at ipaintulot mong dakal ke adalang aliwa pa king dalaning katutuan at biye. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao. Ban para ke kami, magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka. Alak kaibat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap la arapaning Diyos pang mapamakalulu. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, kingi kapuri ang panikaligaya ning lagyuna, kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, malugod mo lang tanggapan ding yayayining pamilya mo, banking kasaupan ning pakalulu mo, ena ibating ingatsuna kayo, at layo ng kamtan ing kalam ayalanganga. Itiyadon mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo. At kaya ka ang timorin, Iyat nayula ding pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan dakang ampon, nukarin man o Ginoo lalong-lalo na kaniting panahon, amiyayin niya Kristo ing Paskwami, e napikakunwan dinawon ing sarili na para ke kami, at pamilata na kaming alangpat na king harapan mo. Bistaman mi daw niya king sakripisyo, dapat ngeni ing korderong miyayin king krus, mabiyaya kapilanman at ena mate pasibayo. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato magsayala, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit muyeng banwa, ating labuan, kingket, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas
katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ninggino, nuan yung daratang, king lagyu, ninggino, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ninggino, nuan yung daratang, king lagyu, ninggino. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panagapumi, itugtugme, ing espiritu mo, antimo, ing titi pangambun, kareting ayin mi, ban pabanalana at para kay kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning Biena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri. Piraso ning tinape, dinwang ne karing alagad na at ngana. Kuananye iti ikayungan at kananye. Uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay bat na ning apunan, kinwane ing kalis pasibayo, pepasalamata naka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, para king pangapatawad daring kasalanan, daptan nyo iti, antimong kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Ikami ngansa ng misulusulo, king katawan ampon daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banal a espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap keti king yatu. Ban mi ganapya king lugod, kambe ng Leo ing papami, i Florentino at i Pasiano ring obispumi, Inolasco, John Paul, Mark Anthony, at ding sablang pari, ampon diakono, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Kanakan mula naman ding kapatad mi, aminunanang pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang mayango na biye,
ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan, karapat dapat magkamit king biye alangang, ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol at ding sablang banal. Ami biye kalugod-lugod keka, king keka banding panawon. Apuryan ampon paligayan da kasana, king kapamilatanang Hesu Kristong ginumi. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya, oy pangmayupayang tutukagum ning banal na Espiritu, sablang kapuryan at parangal keka, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngini manalangin tamo king ipa nung makanano nakatang tiro ning Ginong Jesus. Ipami at kabanwa, misambanya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lubmo, keti sulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka. Ante mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pay Saul, king tukso, nun ikabos mo kami, king Marok. Ikabos mo kami, king sablang Marok, oy pa, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasawpaning pakalulumo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at may kabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling kaya ka, ing kayarian at ing kayupayan, ang poning ligaya manggaman king alananga. O Diyos, ay pami ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana, babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye ampon magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sana kapilan man kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Ibiyatayang eni ing waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, amilalako kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako kasalanan ning yato, ibiyam ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayaws king apuna ning kordero. Kino, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako. Jesus, petere pauliring kaya katamong kasalanan, at mi pasublyan niyang mebye, bana katamong gawan karapat dapat king biye. Alleluia.
Manalangin tamo. O malugod ay bami, ike sanang pepakinabangnan mo, king katawan at daya ning anak mo, ingatan mo kami, king alang-anggang lugod mo. Itiadon mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya kay kayo. At kaya ka ang timurin. Idukuyo la ring buntukyo para king bendisyon. Ginubendisyonan ming balang metong ke kamingeni, parati mo ke sanang antabayanan, ban maging mayap kaming tao, at magkamit kaming kwarto, mansyon, king kayaryan mo banwa, nung nukaring kami bisang muli, misa na yaldo. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam. Bendisyonan mo la reting rosaryo, at ganaganang gamitan mi king panalangin, at ding kapatad ming masakit, king lagyo ng apong mamakalulo, pakayapan mo ngan sana, itiadwan mi kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Paganakamo po taneng gat panapon ing kekatamong concelebrated Mass. Tauli minepong misang miyabe-yabe keni King Holy Rosary pota pong 5:30. Kay ba't nanita maganap ing kekatamong Easter socialization. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya ding pamilyayo, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat king Diyos. Dakal po palang salamat kareng Anluwagi Group, mig-offer at minye king kekatamong Marianihan at ding individuals at establishments mig-donate, mig-offer king kekatamong Marianihan ngeni.